Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am y fraint yma unwaith eto cael dod ger dyfron ac yn diolch yn bod yn dod yn hyderus fel dy blant yn dod yn gwybod fod na groeso i rai fel ni gan ein bod yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Bendithian amser nawr i ni yn gofyn i ti rhoi ffydd i ni ddysgwyl pethau mawr o Dduw. Madde ni am ein anghrediniaeth. Madde ni nad ydyn ni'n dysgwyl pethau o sil i sil ac o wythnos i wythnos. Ac yn gofyn i ti o Dduw i roi disgwyliadau mawr yn ein cylonau ni, a bydde ti yn dod lawr i'n plith unwaith eto, yn trigarhau wrthym ni fel cenedl fach ac hefyd, a bydde ti'n trigarhau wrth wledydd y byd, a bydde ti yn dod ac yn ymweld â ni unwaith eto. Tywallt dy lan ysbryd arnom, tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni ddarllen o air Duw o epistol Paul at Philemon, sydd yn dod just cyn Hebreaid. Ac un benod sydd, felly'n darllen y benod gyfan. Paul, carcharor Crist Iesu a'r brawd Timotheus at Philemon, ein hanwylyd a'n cydweithiwr, ac at Apphia, ein hanwylyd, ac at Archippus, ein cydfilwr, ac at yr eglwys sydd yn dy di. Gras i chwi a thangnefedd oddi wrth Dduw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Yr wyf yn diolch i'm Duw gan wneithio'r coffa amdanat yn wastadol yn fy ngweddiau wrth glywed dy gariad a'r ffydd sydd gennyt tuag at yr arglwydd Iesu a tuag at yr holl saint. Fel y gwneler cyfraniad y ffydd di yn nerthol trwy adnabod pob peth daionus a'r sydd yno chwi yng Nghrist Iesu. Canis y mae gennym lawer o lawenydd a diddanwch yn dy gariad di, herwydd bod ysgaroedd y saint wedi lloni trwod ti frawd. Oherwydd paham, bod gennyf hyfyd lawer yng Nghrist, i orchymyn i ti y peth sydd weddus. Eto o ran cariad yr ydw i fy'n hytrach yn y tolwg, fy mod yn gyfryw un a ffôl yn hynafgwr, ac yr awr on hefyd yn garcharor Iesu Grist. Yr ydw i fy'n y tolwg i ti dros fy mab Onesimus, yr hwn a genhedlais i yn fy rhwymau. Yr hwn gynt a fi i ti yn anfuddiol, ond yr awr hon yn fuddiol i ti ac i minnau hefyd. Yr hwn a ddanfonais drachefn a derbyn dithau ef, yr hwn yw fy ymysgaroedd i. Yr hwn yr oeddwn i yn ewyllysio ei ddal gyda mi, fel droso ti y gwasanaethau fi yn rhwymau yr efengil. Eithir heb dy feddwl di nid ewyllysiais wneithir dim, fel na byddai dy ddaioni di megis o anghenraid ond o fodd. Canis ysgatfydd mwyn hyn yr ymadawod dros amser, fel y derbynid ef yn dragywydd. Nid fel gwas bellach, eithir uwchlaw gwas yn frawd annwyl yn enwedig i mi, eithir pa faint mwy i ti yn y cnawd ac yn yr arglwydd hefyd. Os wyt ti gan hynny yn fy nghymryd i yn gydymaeth, derbyn fel my fi. Ac os gwnaeth fe ddim cam a thi, neu os yw yn dy ddyled, cyfrif hynny arna fi. Mae fi, Paul, a'i hysgrifennais am llaw fy hun. Mae fi a'i talaf, fel na ddywedwy wrthyt, dy fod yn fy nyled i ymhellach amdana dy hun hefyd. Ie, frawd, gad i mi dy fwynhau di yn yr arglwydd, llona fy ymysgaroedd i yn yr arglwydd, gan hyderu ar dy ufuddod yr ysgrifennais atat, gan wybod y gwneud ie fwy nag yr wyf yn ei ddywedyd. Heblaw hyn hefyd, paratoa i mi leti, canis yr ydw yn gobeithio trwy eich gweddiau chwi a rhoddir fi i chwi. Mae yn dy anerch Epaphras, fy nghyd garcharor yng Nghrist Iesu, Marc, Aristarchus, Demas, Lyc, fy nghyd weithwyr, gras ein harglwydd Iesu Grist, fyddo gyda'ch ysbryd chwi. Amen. A bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni droi at llythyr Paul at Philemon ar 15fed adnod, canis ysgatfydd mwyn hyn yr ymadawod dros amser, fel y derbynid ef yn dragywydd. Nawr roedd Philemon wedi dod i gredu trwy weinidogaeth Paul. Ac felly roedd ganddo dystiolaeth i'w rhoi, ac roedd e'n gallu dod i'w gof atgofion melys o wrando ar Paul a'i gyfarwyddyd a'i bregethu fe, a'r neges oedd ganddo, a thrwy hynny fe ddath i gredu trwy ras Duw. Ac yna mae'n nawr yn weinidog yn eglwys yng Ngholosa, ac mae'n derbyn llythyr gan Paul trwy law Tychicus ac Onesimus a oedd wedi bod yn geithwas iddo.
Ni allu gweld yn Colosiaid y bedwaredd benod adnod 7 i 9, fy holl helynt i efynegau Tychicus i chwi, y brawd annwyl, a'r gweinidog ffyddlon, a'r cyd-was yn yr arglwydd, yr hwnna ddanfoenoes atoch mwyn hyn, fel y gwybyddau eich helynt chwi, ac diddannau eich calonau chwi. Gydag Onesimus, y ffyddlon a'r annwyl frawd, yr hwn sydd ohono chwi, hwy a hysbysant i chwi, bob peth a wneir yma. Felly yn ogystal deithant ar episol at y Colosiaid gyda nhw, mwyn i'r eglwys yn hi Philemon ei ddarllen. Ac felly ynddo ceir pwyslais yn y llythyr ar gariad am addeiant, ac y byddai'r Cristnogion yn derbyn Onesimus yn ôl gan ddangos gras a charedigrwydd. Nawr, yr hanes oedd i Onesimus, roedd e wedi bod yn geithwas i Philemon. Ond yn ôl yr hanes fe redodd Onesimus i ffwrdd ar ôl iddo ddwyn o'i feistr. Ac yna, ar ôl teithio, cyrhaeddodd Onesimus Rhufain. A trwy ras, fe ddath e wyneb yn wyneb ar apostol Paul, tra roedd Paul yn y carchar. Ac fe glywodd e fe'n pregethu, ac yna maes o law fe ddath Onesimus i gredu. Ac bu Onesimus yn achos o galondid mawr i Paul. Ond fe wybu'r ddau bod angen i Onesimus dychwelyd yn ôl i Philemon. Nawr, fe all hyn fod wedi arwain at gosb llym i Onesimus gan iddo redeg i ffwrdd o'i feistr yn y lle cyntaf. Hynny yw, doedd dim sicrwydd na fydde Philemon yn mynnu cosbi Onesimus, ei fod yn Gristion, ac felly oedd yna ansicrwydd yma beth fydde'r ymateb. Ac felly anfonodd Paul lythyr yn gofyn iddo ddangos trigaredd i Onesimus. Ac mae Paul yn defnyddio sawl dadl o'i blaid. Achos dwi ddim yn cymryd yn ganiataol. Falle bydde Philemon wedi dweud, wel dyma yw fy hawl a mae'r rhaid dangos gwers i bobl eraill. Rhag ofn i ni weld ymddygiad fel hyn to. Ac felly mae Paul yn dod â gwahanol dadleuon o'i blaid i safbwynt i ddangos gras am addeiant. I ni'n gweld yn y 9fed adnod, eto ran cariad yr ydw i fy'n hytrach yn atolwg, fy mod yn gyfryw un a ffôl yr hynafgwr, ac yr awr hon hefyd yn garcharo'r Iesu Grist. Mae'n pentyrru'r dadleuon ymlaen. Mae'n garcharo'r yn hynafgwr. Mae'n pwysleisio i safle fe yn yr eglwys. Adnod 10, yr ydw i fy'n atolwg i dros fy mab Onesimus, yr hwn a genhedlais i yn fy rhwymau. Mae wedi dod i gredu. Trwy fy ngweinidogedd i, trwy ras Duw, dwi wedi bod ar fraint o arwen hwn at yr arglwydd. Tra roeddwn ni yn y carchar, mae yna rhywbeth arbennig am y berthynas yma sy'n rhyngon ni. Adnod 12, yr hwn a ddanfonais drachem na derbyn dithau ef, yr hwn yw fy ymysgaroedd i. Mae'n pledio ag derbyn yn ôl. Dangos trigaredd am addeiant iddo. Mae'n defnyddio'r gair ymysgaroedd. Adnod 16, nid fel gwas bellach, eithir i'w chlaw gwas yn frawd annwyl, yn enwedig i mi, eithir pa faint mwy i ti, yn y cnawd ac yn yr arglwydd hefyd. Mae'n dweud, derbynia fe nôl fel brawd. Adnod 18 ac 19, ac os gwnaeth e fe ddim camath i. Petai hynny ddim wedi bod yn ddigon o ddadl i dderbyn yn ôl. Yna, gwrandewch, ac os gwnaeth e fe ddim camath i, neu os yw yn dyddyled cyfrif hynny arna fi. Na i dal i ti. Mae fi Paul a'i ysgrifennais am llaw fy hun. Mae fi a'i talaf, fel na ddywedwy wrthyt, dy fod yn fy nylyd i ymhellach amdana dy hun hefyd. Yr oedd yn rhoi pwysau mawr yno, derbyn e. Achos mae Paul hefyd yn gwybod i Philemon dod i gredu trwy weinidogaeth e. Ac felly mae yna berthynas agos yno hefyd. Wel, tybiwyd y daeth Onesimus derbyniwyd ef, ac fe ddaeth yn aelod defnyddiol iawn yn yr eglwys yn Angholosa. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y benod yma, ar y llythyr yma, a gweld yr hyn allwn ni ddysgu am lygredd dyn ac yna yn ail ond Duw. Dyna chi eiriau. Mae yna bentwr i ystyried pan ych chi'n dod ar geiriau yna at ei gilydd, ond Duw. Mae pethau'n gallu newid. Ac yna'n drydydd ac yn olaf, diweddglog o gyneddus. Wel, yn gyntaf llygred un. Am bwnc anferthol. I ddweud y gwir, am bwnc digalon. Ond am bwnc angen rheidiol i'w ystyried. Hyn sydd yn wir ohonom ni gyd yw bod llygredd yn rhan ohono ni, llygred un.
Gennyr pob un ohono ni wedi'n llygru a phechod. Mae'n rhyfedd sut i ni'n byw mewn byd a cymdeithas sydd pam yna rhywbeth maen nhw'n dweud, wel, i glodfori dyn a dyrchafu dyn, mae'n dweud, wel, gryndwch, ni wedi ffeindio bod rhywun wedi gwneud rhywbeth neis i rhywun, ac fel, mae eisiau rhyw ddathliad mawr, achos dwi ddim yn rhywbeth naturiol mor aml, mae'n mynd yn groes graen, i ni mor hunanol. A petai dyn yn cael gwybod beth yw'r cymhelliad trwy tu ôl y gweithredoedd da, ac yn gweld balchder dyn bydden nhw ddim yn gweld achos i ddathlu mwyach ta beth. Ond yr hyn sydd yn wir ohono ni gyd, a'r hyn sydd yn wir o'r byd i ni'n byw ynddo, fod dyn wedi lygru a phechod, be bynnag mae dyn yn trial twyllo ni, a'r cyfryngen trial rhoi rhyw ddarlun gwell, mae yna elfennau da o fewn cymdeithas, ond yr hyn sydd yn wir yw fod calon dyn yn dywyll, fod ein gweithredoedd gorau ni wedi lygru gyda phechod. A beth o'n i'n onest, bydd rhaid i bob un ohono ni gydnabod hynny. Falle bod yn haws i ni weld llygredd ym mhobl eraill, i ni ddim yn ei weld mor hwydd yno ni'n hunan. Ond cawn gibolwg ar bechod un wrth feddwl am gemdir y llythyr yma. Pan ni'n trin ar pwnc caeth wasanaeth, dyna chi hanes erchyll yn hanes y byd, fod y fath beth yn bodoli. Ond nid nawr yw'r adeg i drafod caeth wasanaeth. Ond digon dweud pa mor bell o athrawiaeth yr ysgrythyr yw'r ymdriniau llawer wedi brofi trwy caeth wasanaeth. Mae fod yn geithwas a'r cam triniaeth mae yna gymaint wedi dioddef dros y canrifoedd. A beth sydd yn sioc, dal i ddigwydd heddi. Mae'n erchyll yn diwe. Mae'n beth ofnadw. Ac felly mae hyd yn oed, gyda pobl dda roedd yn derbyn y peth, Philemon a'i deulu, ac mi roedd ganddyn nhw gaethweision ac yn y blaen. Ond dydyn ni ddim eisiau trafod nawr yr elfen honno, ond mae e'n adlewyrchiad, ond diwe. Bod e wedi dod yn norm o fewn cymdeithas ar y pryd, dydy hwnna ddim yn ei gyfiawnhau e, a dydyn ni ddim yn gwneud hynny fan hyn. Ond mae e'n ddarlun erchyll, ond mae hwnna'n bwnc arall. Ond symud ymlaen, i ni'n cael golwg ar natur pechadurus dyn, wrth weld sut un oedd Onesimus yn wreiddiol, a rai tebyg iddo, bydde wedi bod yn gyfarwydd â phob math o pechodau. Byddant wedi ymdrybeiddi mewn bryntni am ochyndra pechod yn sicr. Ond rhaid i bob un ohonom gydnabod, petawn ni wedi cael hanner y cyfle, ond ni byddwn ni yn gorfod dweud, byddwn ni hefyd wedi arbrofi mewn llawer i bechod, fel y bydde rhain a llawer dros y byd ac heddiw yn ei wneud. Mae'r ffaith nad ydyn ni wedi gwneud rhai pethau. Dydy hynny ddim yn golygu dim byd nag yw, achos ni'n gwybod fod y potensial yn ein calonau ni. Falle bod ni ddim wedi cael y cyfle, falle bod yr sefyllfa ddim wedi rhoi ei hun i ni cael arbrofi yn y pethau hynny. Ond i ni'n gwybod un peth, bod na rywle yn ein calonau ni, fod y potensial i ni'n gwneud pob math o erchylltra. Felly, does dim lle gan neb i bwyntio bus, nag oes. Jeremia 17:9 yn profi hyn. Y galon sydd fwy ei thwyll na dim, a drwg ddiobaith ydyw, pwy a'i hedwyn. Mor wir yw hwn, mor bwerus yw pechod, mor twyllodrus yw pechod. Ydym yn gwybod fod rhywbeth yn anghywir. Dal yr awydd i'w wneud mae mor bwerus yn diwe. Yr awydd i gael ein ffordd, i wneud penderfyniadau anghywir hyd yn oed. Pan ni'n gwybod i fod yn anghywir, i ni dal eisiau mateb mewn ffordd hunanol, colli tymer. Ond i ni'n gwybod bod yn anghywir, ond i ni dal yn ei wneud e. Achos yn yr eiliad, mae yna rhyw redd, mae yna rhyw bwer. Dyna'r gafel sydd gan pechod yno ni. A pan ni'n cael ei temtio i wneud pethau na ddylsyn ni, wrando neu beth bynnag yw e, i ni'n gweld y gafael yma sydd gan pechod. Ambell waith dyw e ddim yn ei synwyr. Ond dyna pa mor bwerus wedi'n gweld yn hanes Onesimus. Yr oedd Onesimus yn fodlon troi gefn ar aelwyd llawn cariad. Yr oedd yn geithwas, i ni roed yr elfen hynny o'r neilltu am y funud, achos be ni'n gwybod, ni'n gwybod bod yna'n anghywir, ond o fewn y cymdeithas ar y pryd, ni'n gwybod hyn oedd yn wir am Philemon a'i wraig, a'i deulu, a'i gartref oedd hyn, yr oedd yn ŵr diwiol.
A cafodd Onesimus ei drin yn deg ac mewn modd cariadus a graslon gan ei feistr. Os oedd unrhyw un i gael ei drin gan feistr ac yn geithwas, os oedd unrhyw un yn mynd i gael ei drin yn dda, roedd Onesimus yn mynd i achos roedd ganddo feistr llawn cariad. A beth sydd yn dris yw, roedd Onesimus eisiau troi cefn ar hyn. Spurgeon yn dweud, dyma geiriau Spurgeon, os ydw i wedi deall yn iawn o'r llythyr yma, roedd ganddo feistr a meistres ddiwiol, cafodd y cyfle o glywed yr efengil yn gyson, ond nid oedd y gŵr anysturiol rhyfygus yma'n gallu goddef yr hyn a welodd ac y glywodd. Byddai wedi bod yn fwy parod byw gyda meistr di-drigaredd, calon galed, a fyddai un dydd wedi giro ac yna dydd arall wedi meddwi gyda fe. Ond nid yw'n wir? Dwi ddim yn ei synwyr, ond mae'n wir, dyna'r ymateb y mae pobl yn rhoi tuag at y diwiol. Mae gwell gan nhw'r aniwiol. Ac yn yr achos yma, bydde Onesimus wedi bod yn hapusach, wedi bod yn geithwas mewn tŷ lle falle rhyw ddwrnod, byddai feistr wedi colli dymer a'i giro fe yn ddidrigaredd, ac yna falle ar y penwythnos wedi dweud tir mewn i'r tŷ ac a parti a meddwi gyda fe. Dyna ffolinau pechod. Dyna'r afael sydd gan bechod ar enau dyn. Parod oedd Onesimus i golli'r fath ofal mwynhau rhyddid pechod am gyfnod. Mor bwerus oedd yr awydd. Yr oedd yn barod i'w roi hun mewn perygl dirfawr. Gan y byddai cosb llyn os caiff ei ddal. Hyd yn oed byddai wedi gallu cael ei ddienyddio. Ond roedd yn fodlon a'r peryg yma, ffoi, o'i feistr cariadus, a rhedeg i ffwr, a mewn peryg o cael ei ddal, dyna'r awydd oedd yn ei galon. Dyma wna pechod, llygru'r meddwl a'r gallu i wneud penderfyniadau synhwyrol. Yr hyn a welwn yma yn Onesimus yw atgasedd at yr efengil. Yr oedd y goleini yn ei frifo. Doedd e ddim yn gallu gweld o dan yr amgylchiadau roedd e ynddi. Yr oedd ei fywyd yn llawer gwell na'r llawer i geithwas arall. Yr oedd nhw'n cael ei camdrin, yr oedd hwn yn cael ei drin yn deg. Yr oedd nhw'n mynd heb beth, yr oedd hwn yn cael popeth oedd ei angen arno. A gafodd e glywed yr efengil, ac oedd e'n pob cyfle cafodd Philemon a'i wraig a'i deulu i ddangos cariad ac i gyflwyno'r efengil iddo. Yr oedd hwn yn ymateb, yr oedd y goleini yn ei frifo. Doedd e ddim yn gallu goddef bod yng nghwmni'r sawl oedd yn gweddio drosto a dangos cariad tuag ato. Yr rhai oedd yn byw ei bywydau fel yr Iesu ei hun. A siŵr o fod, pob tro dangosodd Philemon gariad a gras am y ddeiant, byddai hyn yn ei gorddi fe. Efallai byddai Philemon, Onesimus wedi gwneud rhywbeth o'i le, a Philemon yn ei faddau fe. A byddai hwn di gwylltio fe, doedd yn gwneud synwyr, ond y mae e'n gwneud synwyr, ond yw e, yn ysbrydol, achos pan mae gras ar waith, pan mae sancteiddrwydd ar waith, pan i chi'n dangos y cariad yma, mae'n gwylltio y digred mor aml. Pan maen nhw'n dechrau dod i ddeall, mae'n ei gwylltio nhw, mae'n ei corddi nhw, maen nhw'n dweud, drychwch ar nhw, maen nhw'n meddwl bod nhw'n gymaint gwella ni, a maen nhw'n chwilio am bob math o resymau i'w beirniadu nhw. Ac gallech chi ddychmygu, yr oedd Onesimus, roedd e'n corddi, byddai'n mynd o dan ei groen. Bob tro byddai'n ni gweld nhw ac yn teimlo'n rwystredig ac yn dweud, dyw hwn ddim yn iawn ac yn ei wylltio fe. A hyn oll, tan yn y diwedd, yn methu goddef mwy, pan welodd ei gyfle, cyfle i ffoi a chael rhyddid. Ac felly fe gymerodd ei gyfle, cymerodd eiddo Philemon. Dwyn ohono, o'i feistr cariadus, ac fe redodd i ffwrdd. Ac fe drodd ei gefn ar eilwyd graslon a diwiol a chamu nawr i beth oedd e, meddwl oedd lot yn well, ac fe gamodd e nawr i fi tywyll o bechod agored, ardderchog oedd yn meddwl, dyma fi, mae'r cyfle wedi dod, wedi gweld yr adnoddau'r arian sydd ei angen arna i, fedrai ffoi, fedrai redeg i ffwrdd cyn i neb sylwi, a fedrai fynd at rhyddid o gaeth wasanaeth, ar un lefel ond hefyd rhyddid i bechu. Neb i ferniadu, neb i edrych lawr arna i, neb i gyflwyno'r efengil i fi. A be nath e fe ath ei gyfeirio Rhifain, lle yr oedd llawer yn trigo fel fe. Yno ceir pob math o gyfleoedd pechaderus. Roedd yn ddinas fawr. Credodd y byddai'n gallu diflannu yng nghanol y dorf
Bydde neb yn ei tybio mae ceithwas oedd e. Byddai'n gallu bod yn rhydd i bechu fel y mynod. Bydde wedi gallu mynd i'r mannau lle bydde wedi gallu meddwi a cael anfoesoldeb a pob math o bethau. Bydde wedi gallu dwyn o bobl a cuddio. Bydde gymaint o bobl bydde yn anodd yno'n Rhufain. Sawl un sydd wedi magu ar aelwyd Gristnogol. Efallai rhai sydd yn gwrando nawr. Ac yn gweld y fagwraeth fel rhyw fath o gaeth wasanaeth. Ni wedi clywed hynny dod. Dwi wedi clywed e. Rhieni falle yn teimlo piti dros ein plant ni bod nhw wedi cael ei amddifadu o barti ar y sil. Cymeddwl bod ni'n llym ac yn greulon a bod ein plant ni fel caethweision yn gaeth ddim yn cael. Ac yna pan nhw'n mynd yn hun yn teimlo drostyn nhw. Nad oedd ni'n hybu nhw fynd i'r partion yn y chweched, a'r meddwi, a'r anfoesoldeb bod yn mynd ymlaen yn y cartrefi, a'r clybiau. Ac yn meddwl, dyna chi rieni creulon. Dyna chi gaeth wasanaeth erchyll. A fel mae'r byd yn edrych. A falle bod yna rhywun sy'n gwrando, sydd yn ifanc ac yn teimlo felly, ac yn teimlo'n flin gyda rieni. Am y fagwraeth Cristnogol. Bod gaeth i reolau ac wedi cael ei clymu lawr, rhwystro rhag wneud yr hyn mae pawb arall yn ei fwynhau. Ac felly mae'r atgasedd at yr efengil nawr yn dechrau berlymu ond diwe. Beth chi'n cael eiliad i feddwl yn synhwyrol, mae aelwyd cariadus. Yn darparu'r hyn oll sydd ei angen. A mwy. Ac eto ddim yn eich cyflwyno chi bechod. Ond chi'n gallu gweld hynny achos mae pechod mor gryf. Mae chwant mor gryf. Ac felly yr unig beth i chi'n gallu gweld yw'r gyfyngu mae'r caeth wasanaeth yma. Eich rhwystro rhag pechu. Ac felly beth sydd yn digwydd pan chi'n clywed yr efengil pan mae di sil yn dod. Dim sil arall. Sy'n rhaid fi fynd i'r capel. Sy'n rhaid fi wrando ar hwn ar llall. Sy'n rhaid fi wrando ar bregeth arall. Ac felly mae'n corddi. Rhaid i clywed dweud hyn pan yn dod mewn i'r capel. Bod yn ei gwylltio nhw pan yn clywed y pregethu, bod e jyst yn ei gwylltio nhw. Bod yr atgasedd yn berlymu oddi fewn gymaint, bod e fel llosg fynydd ar fi'n ffrwydro, ac i rai mae e yn ffrwydro, maen nhw'n colli'r tymer. A maen nhw'n dweud, beth to dwi'n mynd i ddod a gwrando ar y fath beth. Ac maen nhw'n aros am y cyfle i droi cefn ar y cyfan. Yn aml mae'r rhain yn tyrru tuag at y dinasoedd mawr. Ond nid yw yn wir, beth i ni'n gweld, yw'r cyfle i fynd i'r brifysgol efallai. Ac felly mae prifysgolion gan amla yn y dinasoedd mawr. Ac felly mae rhai ifanc yn methu aros. Dyna chi gyfle. Achos mae modd hefyd a twyllo a smalio mae mynd i'r brifysgol yw'r peth. Ond falle tu ôl y cyfan yw hyn. 2 mlynedd o cael bod yn y brifysgol mewn dinas. Mae yna glybiau nos diri yn y ddinas. Mae yna mannau lle nad oes neb yn mynd i fy ngweld i fel pwy ydw i, ac felly fedra i wneud beth dwi eisiau, fedra i fynd ble dwi eisiau, gwneud beth dwi eisiau. Yn y neuaddau preswyl, dyna chi fannau o anfoesoldeb, siwr o fod. Roedd e ddigon gwael 30 o flynyddoedd yn ôl neu fwy. Dwi ddim eisiau dychmygu beth mae e fel heddiw. Ac yna mae'r rhai ifanc yn meddwl, dyna chi gyfle, fedra fi'n i'r brifysgol ac fi'n neb yn cwestiynnu'r peth, achos mynd i'r brifysgol i cael gradd mwyn cael swydd ac yn y blaen. Ac felly yn edrych ymlaen at y profiadau hynny o gallu coginio eich hunan, ond yn gwybod o'r holl amser efallai mae cyfle yw i cael fynd i'r ddinas fawr, i cael fynd a mwynhau pechodau'r ddinas fawr. Pob math o gyfleoedd, arbrofi, heb neb yn beirniadu nac i'w rwystro. Ond yn falle'n gwybod pethau chi'n onest, mae'n rhedeg i ffwrdd o sain yr efengil ydych chi. Cyn belled i ffwrdd as i ffosib. Cyfarfod cyfeillio newydd, rhai nad ydynt yn gwneud ydyn deimlo neuog o'r bechu. Dyna chi wahaniaeth efallai ffrindiau yn y capel, gyda rhyw ddisgwyliadau, ond yn y brifysgol, neu yn y ddinas, a mynd am swydd mewn rhyw ddinas arall, neu beth bynnag fydd eich maes chi. Gwneud ffrindiau na fydd yn syni, na fydd yn eich rhwystro chi, ac os unrhyw beth yn eich cyflwyno chi i amryw bethau. Rhyddid o'r diwedd, maen nhw'n dweud. Nid ydyn nhw'n gallu gweld ei bod yn gaethweision i bechod. Maen nhw'n meddwl bod nhw wedi bod yn gaethweision i'r efengil.
ac i reolau caeth, ac ddim yn gweld prydferthwch ar y fengil, ac mae yn fwrn ac yn faich, ond nawr maen nhw'n gweld rhyddid i bechu, ond ddim yn gweld yr holl amser yr oedden nhw'n gaethweision i bechod ac angryduniaeth, ac nawr maen nhw'n dal yn gaethweision i bechod ac angryduniaeth. Dyn nhw'n gallu gweld gan ei bod nhw'n ddall yn ysbrydol, dyn nhw ddim yn gallu helpu hunan. O, dyna chi llygredd pechod. A dyna beth digwyddodd i Onesimus. Yr oedd y dal yn geithwas yn doedd e. Yn ôl y ddedd, mi roedd y dal yn geithwas ac yn nawr yn rhedeg i ffwrdd a petai'n cael ei ddal, mi fydde mewn trwbl. Ond cymerwn ni'r hynny o'r neilltu, roedd yn geithwas gynt i bechod ac roedd y dal yn geithwas i bechod. Roedd yn meddwl bod y nawr yn rhydd i bechu. Ond nag, roedd yn gaeth. Roedd yn gaeth i bechod. Wel, gadewch ni symud ymlaen, ond Duw. Efallai bod yna rhywun sydd yn gwrando, sydd fel Onesimus, yn teimlo'n hyderus wedi ffoi o gryfangau'r efengil, ac yn credu eich bod wedi llwyddo redeg i ffwrdd o Dduw. Wel, meddyliwch to. Chi'n bod falle trwy ras eich bod chi heb fod mewn oedfa ers blynyddoedd. Efallai bod chi wedi meddwl bod chi wedi redeg i ffwrdd ac yn hyderus, ond rhywsut, trwy raglenedd i chi wedi gwrando ar yr oedfa yma nawr, i chi'n gwrando ar yr oedfa yma yn fyw, neu falle mewn chydig o ddyddiau o wythnosau misoedd blynyddoedd yn gwrando ar y recordiad. Ond rhywsut i chi'n dod, a ddim wedi gwrando, ddim eisiau gwrando, ond i chi wedi gorfod gwrando ar hwn am ba bynnag reswm yw e. I chi fel Onesimus, a'r hyn sydd wedi cael ei ddweud hyd yn hyn, i chi'n gorfod cydnabod os ych chi'n dweud y gwir, mae dyna un ydych chi. A'r hyn sydd rhaid i chi sylwi bod chi'n meddwl bod chi wedi rhaid i ffwrdd i Dduw, meddyliwch to. Dyw e ddim yn bosibl ffoi o olwg Duw na i ddylanwad. Gallwch redeg ar draws y byd fel Jonah hyd yn oed. Ond os yw llaw Duw arnwch, ni ellwch ffoi. Y mae ei gynllun yn ei le yn barod. Fel roedd ganddo gynllun i Onesimus. Credodd Onesimus ei fod wedi ffoi ac wedi llwyddo ac ei fod yn hapus, yna beth oedd e'n meddwl, ei fod e bellach yn feistr ar ei fywyd ei hun. O, mor anghywir oedd e. Arweinio Duw Onesimus at yr union le y dymunodd i Onesimus fod. Ond oedd Onesimus ddim yn sylweddoli hynny. Ac fe ddath i Rhufain. A chi'n sylweddoli hyn, fe gyrhaeddodd e Rhufain ar amser, yn barod i glywed y bregeth. O, mae yna lot yn cyrraedd yn hwyr i bregeth ac i oedfa, a ddim yn poeni rhyw lawer amdano. Ond yn yr achos yma, yn ddiarwybod i Onesimus, yr oedd e yn y fan a'r lle ar amser i glywed neges gan Paul. O, ni'n gweld sofraniaeth Duw ar waith. Nid yn unig roedd yn y fan a'r lle, ond yn gwrando ar bregethwr a ddefnyddiwyd i achub ei enaid. A'r enaid hefyd ei gyn-feistr Philemon. Dyna anhygol. O byddai'r byd yn defnyddio'r geiriau fel cyd-digwyddiad, does dim cyd-digwyddiad fan hyn. Dim angen yma am ymgyrch ysbysebu anferthol, posteri ym mhobman, pethau'n cael ei gosod ar Facebook a beth yw pethau eraill, Instagram neu beth bynnag yw nhw. A dweud hysbysebu, mae'r cwrdd yma'n cael ei gynnal ar yr adeg yma, gwrandewch ar hwn a'r llall. Doedd dim eisiau'r holl bethau dim yn dweud bod y pethau yna'n anghywir i hysbysebu arnyn nhw. Ond beth ni'n gwybod yw pa mae'r rhagluniaeth fawr yn nef ar waith. Pa mae'r ysbryd ar waith. Doedd dim angen yr hysbysebu yma'r Onesimus. Roedd e yn yr union le, roedd e fod i wrando ar Paul. Pam troi drefniant rhagluniaeth Duw. A sodwyd yn ei le cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Trefnwyd a bydde'r ddau yn cyfarfod, bydde Paul yn pregethu a bydde hwn yn dod i gredu. Sofraniaeth, etholedigaeth ar waith. Nid oes yr un ohono ni mewn safle i ddweud ein bod yn feistri ar ein bywyd ein hun ei hunan. O roedd Onesimus yn meddwl bod yn feistr nawr ar ei fywyd ei hun, ond dyw e ddim. Sdim un ohono ni'n gallu sicrhau ein bod ni'n mynd i fod yn iach fori. Pa fath o feistr ydw i neu chi? Chi sy'n meddwl bod chi'n feistri ar eich bywyd eich hunan. Chi ddim yn gallu sicrhau bore fori fyddwch chi'n deffro'n iach. Chi ddim yn gallu sicrhau hynny. Dim un ffordd fedrwch chi sicrhau hynny, a byddwch chi 100% yn iach bore fori. Dwi ddim yn bosib, allai ddim dweud na yn y 5 munud nesaf, allai ddim addo hynny, ar ôl fi orffen yr oedfa yma, fe fydda i'n iach ar ôl yr oedfa.
Pa fath o feistr ydw i ar fy mywyd i fy hunan? Dydw i ddim yn feistr, os dwi ddim yn gallu sicrhau fyddai'n iawn mewn 5 munud. Does neb yn gallu dweud i sicrwydd na fydden nhw'n dioddef o rhyw ddamwain angheuol. Ni ddim yn feistriau da iawn nag i ni. Felly peidiwch chi a meddwl, os ych chi'n gwrando fan hyn nawr a gyda ysbryd Onesimus, peidiwch chi a meddwl eich bod chi'n feistr ar eich bywyd chi mynd i fynd i ffwrdd i'r coleg, i'r brifysgol, am swydd yn y ddinas fawr neu beth bynnag yw e. Dwi'n mynd i cael profi'r pechodau yma a does neb yn mynd i fy rhwystrau. Ga i ddweud hyn, dydych chi ddim yn feistr ar eich fywyd ac hefyd i chi'n gaeth i'ch pechod. Dydych chi ddim yn gallu gorchfygu'r tomtasiwn lleiaf. Y cwestiwn holl bwysig yw, a fi Duw yn dangos trigaredd i chi? Dyna'r mater sydd eisiau ni drafod. Nid beth yr ydych chi yn bwriadu i wneud â Duw, ond a fydd Duw yn dangos trigaredd i chi, neu os penderfynwch chi ei geisio i peidio, dim dyna'r cwestiwn. Peidiwch chi a meddwl, o fe ddoi geisio fe mewn 5 mlynedd, 20 mlynedd, hanner canrif, pan ddau ddiwedd oes. Peidiwch chi a meddwl felly, achos dydych chi ddim yn feistriaid ar eich bywyd chi hunan. Dyw e ddim yn fater ydych chi mynd i droi ato fe, a yw Duw yn mynd i troi ato chi'r cwestiwn. Meddyliodd Onesimus ei fod wedi gwrthod yr Efengyl, ond dyna ble roedd Onesimus yn gwrando nawr ar yr hen bregethwr yma, mewn cadwyni, yn y carchar yn pregethu'r Efengyl. Dyna chi bwnc yw rhagluniaeth fawr y nef. Os fi oedd na lythyr, os fi oedd na hanes yn sôn am ragluniaeth a'r waith, dyma fe, mae e mor gyffroes. Dyna le roedd Paul yn pregethu. Dyma ble roedd Onesimus yn rhedeg i ffwrdd. Ac fe ddath e'r fan ar lle yma. Am galondid i rai sydd yn anobeithio am anwylid. Y geiriau yma, ond Duw. Pan fod Duw yn ymyrryd. Gallwch chi rhestr di-ri o bethau sy'n torri'ch calon chi. Ond Duw. Ar y diwedd. Dyna chi wahaniaeth. Gallai Philemon fod wedi dweud, roedd wedi clywed yr Efengyl, oedd wedi cael y cyfleon ac nawr mae wedi rhedeg i ffwrdd, nawr mae'n euog o petai'n cael ei ddal, gallai cael ei ddydfrydu farwolaeth ac yn poeni amdano fe ac yn gweld mae nawr siwr o fod i mynd i rhyw ddinas fawr ac yn gwneud pob math o bethau na ddylai fe wneud a falle'n clywed yma ambell i beth mae wedi wneud ac yn torri calon, ond falle ar y diwedd bydde wedi gallu dweud, ond Duw, y mae Duw yn sofran gyrwch y cyfan. O'r digwyddiadau mwyaf hyd y lleiaf, sut y mae Duw yn goruwch lywodraethu. Be ni'n gweld fan hyn, arweinio Duw traed Onesimus yr holl ffordd i'r carchar yn Rhufain. Yw arwain at y man, lle byddai ar ei bengliniau i weld i bechod. Dyna chi daith pell. Yn gorfforol felly, byddai wedi cael pob math o brofiadau. Byddai fe wedi syrthio siwr o fod i bydew di o bechod tro ar ôl tro. Byddai wedi gwrthod yr Efengyl tro ar ôl tro. Byddai Philemon a'i wraig wedi rhoi sawl cyfle iddo fe tra roedd e'n ei di. Ond fe wrthododd e bob un a'i galon yn galedu. Ond nawr yn yr union fan. Yr oedd Duw am iddo fod. Yr oedd Onesimus yn meddwl bod yr rhedeg i ffwrdd mor bell o'r Efengyl ag y gallu. Ond yn ragluniaethau Duw, yr oedd wedi mynd i'r union gyfeiriad, yr oedd e fod i fynd mwyn cael dod o fewn cliw yr Efengyl. Mae Satan yn meddwl ei fod yn llwyddiannus yn ei gadw o Grist, ond ni'n gweld Onesimus yn rhedeg yn syth i'r fan i gyfeiriad pregethu'r gair. Efalla'ch bod chi fel Onesimus. A digwydd bod, i chi'n dweud, eich bod chi nawr yn gwrando ar y neges yma. Ga i dweud hyn cyn mynd ymhellach, does dim fath beth a digwydd bod. Ffaith bod chi'n gwrando, bod chi eisiau neu ddim eisiau gwrando, dwi'n na ddim yn fater i ni'n trafod fan hyn, be ni'n dweud yw chi yma. A dyna'r rhagluniaeth fawr y nef. I chi yma. A falle mae hon fydd y cyfle ola gewch chi. Falle gewch chi cyfleoedd eraill, dydyn ni ddim yn gwybod. Ond falle hon fydd y cyfle olaf. Roedd Onesimus yno yn gwrando. Neu falle bod anwylid ganddoch chi sydd yn gwrando, bod yna rhai anwyl i chi sydd wedi rhedeg i ffwrdd o sain yr Efengyl. Ond ych chi'n cofio ond Duw.
Neu efallai un sydd yn gwrando sydd nawr yn cynllunio gwneud yr un peth a wnaeth Onesimus. Bo chi yn cynllunio ffoi o'r Efengil. Wel, cofiwch hyn, ond Duw. Y mae yn sofran, gall arwain y galon galetaf. Yr un sydd wedi crwydro'r pellaf, gall ddod ac adnod i gof. O, falle fi na rhai wedi crwydro, ac yna fe alle ddod i gof yr rheini. Adnod maen nhw wedi dysgu fel plentyn, gweddi mam neu thad, a gallu falle bydd na rhyw person ifanc neu rhyw person sydd yn hun bellach, yn eistedd lawr yn gwrando ar y neges yma, ac yna trwy ras Duw, trwy arweiniad yr Ysbryd Glân, i chi'n cofio mam neu dad yn gweddio drostoch chi, neu cofio gweld y deigryn pan welwch chi'ch mam a'ch tad yn sylweddoli bod chi'n camu'r byd a'r dagrau'n llifo, a falle bod na'n mynd i ddod nôl a dwys bigo'ch calon chi. Falle 20 mlynedd ar ôl y digwyddiad, bod chi'n cofio, chi'n gwybod ble dath y cof, ond nawr chi'n cofio, chi'n gweld y dagrau, y llygad yn llenwi, a chi'n gweld y baich ar ei hyneidio nhw, yn gwybod nid yn unig bod chi'n camu'r byd, ond chi'n camu jagwyddoldeb heb Grist. Ond nawr trwy ras Duw, ond Duw, mae'n eich cyffwrdd chi, a nawr rhywsut trwy ragluniaethau fe, mae wedi trefnu bod chi'n gwrando ar y neges yma. O, mae'n sofran. Fe allai ddod i'ch cof chi, rhyw oedfa roeddech chi ynddo, rhyw tract i chi di ddarllen. Sylwyr ar hyn, mae Duw yn goriw clywodraethu dros bechod yn diwedd. Nid yw Duw yn awdur pechod, ond mae e'n caniatáu pechod. Ef sydd yn rheoli, ond ni, a Onesimus sydd yn eog o bechod. Peidiwch chi a meddwl bod Duw yn ei ragluniaethau wedi trefnu pechod Onesimus wrth y redeg i ffwrdd ac ymdrybeiddi mewn bryntni yn Rhufain. Na, ond mae'n goriw clywodraethu, mae'n caniatáu canis ysgatfydd mwyn hyn yr ymadawod dros amser, fel y derbyniad ef yn Dragowyd. Roedd ymadawod Onesimus dros amser yn unig. O, mae hwnna'n gysur ond yw e. I'r rhai sydd wedi mynd yn bell o sain yr Efengil. O, y byddwn ni'n cymryd yr adnod hon. Mae dros amser yw e. Mae nid yna oedd bwriad Onesimus, roedd e'n gobeithio bod e wedi mynd am byth. O, nid esgus yw hwn i unrhyw un ddibynnu y daw Duw a chi yn ôl maes o law. Mae'n rhyfedd sut mae rhai yn rhoi'r cyngor yma, o peidiwch â phoeni am rhai annwyl i chi, fe ddown nhw nôl. Wel, dwi ddim yn gwybod sut maen nhw'n gallu dweud hynny sicrwydd. Dydw i ddim yn gwybod hynny. Be dwi yn gwybod yw, os yw yn ewyllus yr arglwydd a mae e'n abal, yw dwy nhw nôl. Os yw'r arglwydd a'i law arnyn nhw, fe fyddan nhw'n dod nôl. Ond peidiwch chi a meddwl fe ddown nhw nôl i sicrwydd. Dyna chi'r peryg maen nhw ynddi. Mae'r baich yn un drom tan iddyn nhw ddod nôl ac yna ni'n gweddio arnyn nhw i gerdded yn ffyddlon wedyn ni. Ond y baich yw o arglwydd dangos trigaredd iddyn nhw. Yn dy ras, tyrdan nhw nôl. Ac y chi sydd yn meddwl fe ddoi nôl maes o law, peidiwch chi yn meddwl byddwch chi felly, falle bydd eich calon wedi hen galedi, falle byddwch chi wedi croesi'r ffin ac na fydd y cyfle'n dod byth to. Ni ellir defnyddio'r athrawiaeth sydd yma, yr hanes yma, fel esgus i bechu am gyfnod, ac y byddwch chi'n dod nôl fel nath Onesimus. O, peidiwch chi a defnyddio hynny. Ond mae'r hanes yma'n galondyd o syfraniaeth. O, mae'n eich calonogi chi o syfraniaeth, o nerth, o gariad Duw ei drigaredd e. O, mae'n agysur yn adnod yma, mae'n rhoi gobaith i ni yn diwedd. Mae'n neges i'r sawl sydd wedi redeg, ond methu'r rhedeg mwyach. Falle dyma lle ni'n dod. Os oes na rhywun sydd yn gwrando sydd wedi rhedeg i ffwrdd ac wedi ymdrybeiddi, bod gobaith i chi. Os yw'r galon nawr yn feddal, os yw yn llwythog ac yn flinderog, o, mae yna obaith i chi. Os ych chi wedi rhedeg ac ych chi ddim yn gallu rhedeg mwyach. O, nid yw hanes troedigaethau mor gyffroes. Pan ni'n gweld rhagluniaethau Duw ar waith. Gwrandewch ar hyn, hanes mae Spurgeon yn sôn. Roedd Spurgeon yn sôn am longwr a sgrifennodd lythyr iddo. Llongor a aeth i ysbyty yn Hafana, ac fe ddywed sut gofynnodd ei fam iddo ddarllen penod o'r Beibl bob dydd, ond ni nath e ddarllen, nath y llongor yma ddim darllen y benod bob dydd. Ond yna, tra yn yr ysbyty, cyn i ŵr oedd yn agos
yn agos iddo mewn gwely ger llaw, cyn iddo fe farw, galwodd y gŵr hwnnw fe draw ato, a roi ei hanes ei fywyd gwyllt iddo, a sut y bu iddo ddarllen pregethau Spurgeon. Ac sut y dath ei'r bywyd trwydden nhw. Felly mae'r claf yn y gwely drws nesaf yn galw y draw yn dweud, ges i fywyd gwyllt. Ond fe ges i afel ar y pregethau yma, a trwy ras des i gredu. Ac felly mae'r claf yn rhoi y pregethau i'r claf arall, y llongwr. A gofyn iddo, a wneud i ysgrifennu at Spurgeon a dweud ei bod wedi bendithio ei enaid fod y pregethau ar brynt wedi fod yn fendith i'w enaid ac wedi arwen ei droedigedd ac wedi byddant yn fendith iddo fe hefyd. A dywed Spurgeon, sut y credodd yr arweinio Duw ef i'r ysbyty yn Hafana mwyn derbyn copïau o'r pregethau mwyn iddo ddarllen yr Efengyl ac yn fendith i'w enaid hefyd. Ac yna mae'n gorffen mam cymer gysur. Dyna chi hanes. Yr oedd mab, y fam yna, wedi hen crwydro ddim wedi cymryd cyngor y fam i ddarllen y Beibl bob dydd, ddim wedi cymryd cyngor y fam i fynd i'r capel, ddim wedi cymryd cyngor y fam i fod yn foesol, na, dim byd o'r fath adden longwr ac oll profiadau bywyd llongwr a'r meddwi ar anfoesoldeb siwr o fod. Ond yna rywsut fe gafodd ei hun yn yr ysbyty a gwrando ar gŵr drws nesodd oedd ar fi'n marw, ond cyn marw tystiolaethodd iddo a rhoed y pregethau fi oedd yn fendith i'w enaid ac nawr yn fendith i hwn hefyd. Cymer gysur y mae Spurgeon yn dweud. Wel, yn olaf yn drydydd, diweddglo gogoneddus, dyma chi gadernid. Dyma chi gadernid yr Efengyl Sanctaidd. Philemon, y 15fed adnod yn y benod yma, canis ysgatfydd, mwyn hyn yr ymadawo dros amser, fel y derbynid ef yn dra gywydd. Mae'r gwaith hi tragwyddoldeb. Philippiaid 1:6 gan fod yn hyderus yn hyn, y bydd yr hwn a ddechreuodd yn y chwaith a ei orffen hyd ddydd Iesu Grist. Dyma chi gydernid arall sydd yn yr Efengyl Rhufeiniaid 8:1 yn gyntaf yr wyf yn diolch im Duw trwy Iesu Grist dros y chwi oll. O blegyd bod eich ffydd chwi yn gyhoeddus yn yr holl fyd. O, dyna chi gydernid. Yn gyhoeddus yn yr holl fyd. O, mae yna fater i ddiolch yn does. Sicrwydd yn y geiriau yma. Trawsnewidiwyd Onesimus. Cafodd ei achub. Difarhaodd. Fe gredodd Efengyl. Fe ymddiriedodd yn yr arglwydd Iesu Grist. Fe welodd ei bechod. Fe welodd Onesimus trwy ras Duw. Trwy wrando ar bregethu a gorwyd llygaid ei enaid i weld i bechod o'i enedigau trwy fywyd. Fe welodd nid yn unig y pechodau roedd wedi wneud, ond i fod yn bechadur o'r anatur. Ac fe difarhaodd, fe gyffesodd, fe gredodd fod Iesu wedi gwneud y cyfan yn ei le, fe gredodd neges yr Efengyl. O, os gaffwch chi unrhyw un i esbonio'r Efengyl, pwy fyddwch chi eisiau gwrando arno? Yr Apostol Paul yn pregethu. A fe gafodd fe gafodd glywed am fywyd Iesu Grist, Iesu Grist fyw bywyd perffaith. A fe gyflawnodd Iesu Grist y gyfraith yn lle Onesimus. Paid a phoeni, dwi ti byth yn mynd i gyrraedd y safon, ond fedri di ddim, ond mae Cris wedi wneud ei ti, a mae'n rhoi o'i gyfiawnder i ti. Ond beth am y gosb dwi'n ei heiddi, nid yn unig yn heiddi'r cosb y gyfraith y wlad dwi'n byw yn di, ond dwi'n heiddi cosb yr holl alluog. Ond bydde Paul wedi dweud, mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb yn dy ledi, ar y groes fe ddioddefodd di gofaint y tad yn cael ei arllwys arno yn lle ti. Falle byddai'n elfen o ansicrwydd dal gyda Onesimus, ond bydde Paul wedi dweud, ond atgyfododd yr Iesu ar y trydydd dydd, a fe brofodd mai mab diwydodd. Fe brofodd fod wedi concro Satan, pechod, uffern y bydd. Mae wedi gwneud y cyfan i ti. O ymddiried oedd yng Nghrist. Gafodd rhodd o ffydd i ymddiried yng Nghrist. O, dyna chi wyrth digwyddodd yn ei fywyd. Fe trawsnewidiwyd hwn yn llwyr.
Yr oedd yn greadigaeth newydd. Gwyrth gras ydoedd. Fel pob tro, yr oedd achubiaeth Philemon yn wyrth o ras Duw. Yr oedd Onesimus, doi gymeriad gwbl wahanol, ond yr oedd ei fywyd ef hefyd. Yr oedd ei achubiaeth ef yn wyrth o Dduw. Ac nawr fe mae enw yn dangos, nawr yr oedd wedi dod yn wr defnyddiol. Dyna be mae'r efengil yn neud. Mae'n Trawsnewid. Nawr mae pobl yn bobl o ras, o dywyllwch i oleuni. Y newid yn un yn y galon. Dyw e ddim yn rhywbeth allanol yn unig, mae'n wyrth. Gai ofyn cwestiwn i chi, oes gwyrth wedi digwydd yn eich calon chi? Ydych chi yn berson o ras? Yn berson sydd o fydd i bawb? O'ch cwmpas chi, yn eich teulu chi, yn eich gweithle chi, yn eich ysgol chi, yn eich coleg chi? Ydych chi o fydd? Yn yr eglwys, bendithiwyd Philemon ac Onesimus? Efallai, dath Philemon i weld tywyllwch caeth wasanaeth, dyn ni ddim yn gwybod beth dath ei weld. Ond yn sicr, un peth dath ei weld, Onesimus fel brawd yng Nghrist. Mae perthynas nhw nawr yn gwbl wahanol. Yr oedd yn feistr da gynt, dath na elw iddo fe, do? Roedden nhw'n ddau frawd bellach. Efallai wedi parhau fel gwas, ond nawr y gwahaniaeth yn y modd y gwel y ddau gilydd yn frodyr yng Nghrist. Dywed Rowland Hill. Dywed hyn am droedigaeth. Na fyddai yn meddwl dim am ddiwioldeb dyn, os nad yw ei gi neu gath yn elwa ar ôl ei droedigaeth. Nag yw hwnna'n dweud y cyfan. Fe ddyle pob un a phob peth sylwi ar y gwahaniaeth ynom ni. Fod na wahaniaeth yn ein bywydau ni. Dyna oedd hanes y diwygiadau, yr asynod lawr yn y pyllau glo, ddim yn deall ei meistri bellach, gan yr oedden nhw gynt yn gyfarwydd ar hegfeidd wrth i gorchymyn i'r asynod i wneud y tasgau. Ond nawr ar ôl dod i gredu, doedden nhw ddim yn defnyddio iaith anweddus ac aflafar. Ac nawr doedd yr asynod ddim yn gwybod beth i wneud. Ond nid dyna fe. Dyle pob un a phob peth sylwi'r gwahaniaeth. Fe ddylse pob perthynas fod ar ei helw ar ôl gwir droedigaeth o'r gwahaniaeth. Lle nawr teyrnasa gras. Nawr gwelir dyn yn byw i'r pwrpas y creuwd ef i ogoneddu Duw. Dyna chi wahaniaeth. Roedd cynllun Duw y mywydau'r ddau yma. Oedd iddynt fod wedi gwahanu am gyfnod. Dyna oedd o fewn rhagluniaeth. Yr oeddent i ddilyn llwybrau gwahanol am gyfnod. Ond cyfnod oedd yn unig. Cyn y byddant yn cael eu huno eto. Nawr nid fel meistr a ceithwas, ond fel dau frawd. A rhywbeth a fyddai yn para hyd byth. Grandewch, canis ysgatfyd mwyn hyn yr ymydawod dros amser. Fel y derbynid ef yn dragowydd. Nid proffes yn unig sydd yma. Ond gwaith o Dduw, gwaith parhaol, gwaith sydd yn dod â chlod i Dduw. Gai ofyn, ydych chi wedi crwydro? Oes na rhywun sy'n gwrando fel Onesimus sydd wedi crwydro? Yna dewch yn ôl, dewch at Grist. Fe mae yn llawn trigaredd. Pa bynnag mor bell yr ydych wedi bod, dewch ato. Oes anwylid gennym? Sydd wedi hen grwydro, yna cofiwch ond Duw, y mae yn sofran. Ac i ni weddio y bydd yr ysbryd glân ar waith heddiw, y bydd yr ysbryd glân yn dwysbigo enaid heddiw, trwy ragluniaeth yn peri fod rhywun yn gwrando ar y neges yma neu neges debyg. Efallai'n teithio ar dre neu ar fws ac yn dod ar draws trac neu yn dod ar draws Cristion ac yn cael sgwrs ac mae hwnna'n arwain nhw at Grist. Neu falle rhywun yn y cartref sydd yn llawn cynlluniau i fynd i'r coleg, i fynd am swydd, i fynd i'r byd. Ond yng nghanol eich cynllunio, chi'n gwrando ar y neges hon am Onesimus. A fod yr ysbryd glân a'r waith yn dangos i chi eich pechod. Ac yna yn gweddi ni yw hyn y bydd yn eich arwain chi at Grist, at y groes. Ac y bydd eich pechod yn cael ei hoelio i'w groes ef, a fydd ei waed yn eich golchi chi'n wynach na'r era.
a fydd ei glogin o'i gyfiawnder yn cael ei osod arnoch chi a'ch gorchuddio chi'n llwyr. Ac nawr eich bod yn blentyn iddo ef, a bych chi'n derbyn rhodd o ffydd i gredu ac ymddiried yno. O, na fydd yna rai felly heddi. Canis ysgatfyd mwyn hyn yr ymadawa dros amser. Fel y derbynid ef yn dragywydd. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.